مبشرين ومنذرين. صدق الله العظيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. Pertama sekali, sama-sama geutanyoe persembahkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala bahwa bak malam nyoe geutanyoe bandum mantong neubri keuseumpatan dan keuseuhatan oleh Allah, sehingga lheueh neukeureuja bunoe uroe khanduri keupang ulée, malam nyoe droeneuh mantong geubri keuseuhatan oleh Allah untuk melanjutkan peringatan Maulid Nabi dengan agenda dakwah. Mudah-mudahan rangkaian kegiatan droeneuh nyoe teuntée saja harapan geutanyoe beugeutueng lé Allah menjadi amal saleh dan neubri pahala oleh Allah Subhanahu wa Taala ateueh keureuja droeneuh. Nyang taharab dari keureuja gét geutanyoe bandum lam donya adalah ridha Allah. Meunyoe Allah neuridhai, nyan adalah keumeunangan bagi geutanyoe. Keuhadiran dalam donya Allah meuridhai. Peue nyang neupeubuet, tapeubuet lé geutanyoe, Allah geuridhai. Nyoe keunyoe harapan geutanyoe bandum, teumasok acara malam nyoe. Sebab meunyoe kon geuridhai lé Allah, berarti pahala tidak ada. Sabab nyang bi pahala nyoe Allah. Hana pahala bak manusia. Tawoe bak Allah taharab nyang keunyan, mi ayah nyang berbahagia, dang-dang maté tawoe bak Allah, tapeubuet nyang gét-gét, nyang jroh-jroh, beuleueh keubajikan. Beuleueh that nyang gét-gét, kareuna lam donya nyoe na nyang gét, na nyang brok. Seucara umum pembagian jih lagée nyan. Na nyang gét, na nyang brok. Namon na roh jipeubuet nyang brok lé manusia, itulah manusia. Nyang gét jipeubuet lé manusia, itu sewajarnya demikian. Apabila roh nyang brok, nyan keunyan manusia. Pakon meunan? Karena manusia nyan na salah, na silap, na khilaf, nyang meunan geupeugah lé Nabi. Karena nyan dianjurkan sangat bertobat, membersihkan dosa sebelum tawoe bak Allah. Jadi, selagi hayat dikandung badan, mantong geubri keukuatan lahé batén oleh Allah, punya harta, fasilitas dan sebagainya, semuanya itu milik Allah. Tagunakan sebesar mungkin di jalan Allah, supaya Allah neuridhai geutanyoe. Tatobat supaya geupeuampon dosa. Mamandum tanyoe wajéb tobat. Maka meuseu na ureuëng yök tobat geutanyoe, bék beungéh teuh. Neutobat droe keudeh, bék beungéh teuh. Memang layaknya demikian, manusia itu mestinya bertobat. Nabi hana dosa tapi geutobat. Peue lom geutanyoe? Meunyoe geutanyoe nyoe jaminan na dosa. Kullu bani Adam khatta'un wa khairul khatta'un at-tawwabun. Meunan neupeugah lé Nabi, setiap anak Adam itu berdosa, mandum manusia na desya. Sigét-gét ureuëng nyang berdosa adalah nyang bertobat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Maka dari pertama mukadimah ulôn tuan dakwah malam nyoe mengajak diri ulôn tuan sendiri. Dan geutanyoe nyang hadir, marilah kita ikhlas melakukan taubat sebelum tawoe bak Allah selagi hayat dikandung badan. Bapak dan Ibu yang berbahagia, Nabi Muhammad nyang takeunang lé geutanyoe malam nyoe, semestinya bandum geutanyoe sering mengucapkan salawat salam kepada beliau. Hana meucéh malam nyoe, hana meucéh watée buleuen Maulud. Beuleueh that seulaweuet kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena beliau nantinya di akhirat diberikan wewenang oleh Allah untuk memberikan syafaat kepada umatnya. Makin le takeunang, makin le taseubut nama beliau, itu semakin memungkinkan sangat bahwa geutanyoe singoh di akhirat salah sidroe daripada hamba Allah yang akan menerima syafaat daripada Nabi. Syafaat itu bantuan. Akan dibantu oleh Rasulullah bak uroe nyang hana soe bantu geutanyoe. Hana pat lakée tulông. Lam uroe tarék nyang kadar panasnya adalah Kadar panas mata uroe sijeungkai teuh ulée teuh, meuleleh utak teuh. Yaumul qiyamah. Na lah lôn singoh watée na nanggroe nyoe donya nyoe ka kiamat, lôn sebagai saksi dan pemberi syafaat. Maka teuntée taduek sidroe teuh ibu, leubeh gét zikir dan salawat. Peureulée meunasah taduek. Jameun-jameun teuingat lôn rata meunasah nyan, jamaah maghrib hana geuwoe. Jinoe na cit, teutapi meunyoe jameun rata-rata meunan. Hana geuwoe. Geupreh Isya. Antara maghrib dan Isya kadang-kadang na pengajian. Meunyoe hana ureueng inong geuduek keudroe baca Quran. Kemudian, ureueng agam nan cit geuzikir, keudroe geumeuseulaweuet, leubeh gét meunan ni. Karena pakon? Karena singoh hadirin berbahagia menyesal tanyoe mulai sukreut maut menyesal. Ketika geuputar kembali peue nyang pernah takeureuja lam donya, lé geutanyoe tangieng, tanonton, meurieb-rieb, geutanyoe meumandang, tahe teuh. Ha? Menyesal, walaupun geupeuleumah nyang gét, menyesal karena niet. Apalagi meunyoe geupeuleumah nyang brok teungku, sedih that. Geupeuleumah nyang gét mantong tanyoe menyesal. Menyesal kenapa sedikit, nyang meunan. Apalagi geupeuleumah nyang brok menyesal that-that. Makanya watée nyan ureueng duek ineureng geupeuratéb tanyoe, geupinta geutanyoe geuyue la ilaha illallah. Hana talopén nyan geuteungoh tangieng lé geupeuleumah lé Allah Taala. Sabab ureueng teungoh-teungoh sukreut itu sangat mungkin geupeuleumah lé Allah sesuatu yang pernah kita kerjakan baru-baru saken di masa di dalam donya, umi yang berbahagia. Supaya jangan menyesal, lakukan yang terbaik untuk kepentingan akhirat. Keudroe teuh. Maka bék seugan-seugan seulaweuet keu Nabi. Beuleu jih. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Meunyoe nyang panyang, panyang-panyang nyoe. Ha? Meunyoe hai nyang panyang, nyang paneuk. Bah beuleu, beuleu laba. Nyang meupileuk bacut, nyang paih meunoe lheueh maghrib ceramah na kali. Hadirin yang berbahagia, lheueh-lheueh seumayang, Bu, meuseulaweuet keu Nabi. Allahumma shalli ala Sayyidina Nabi Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allah. Nyan roh keluarga-keluarga mandum. Mam nyang beu neuh, nyang paneuk mantong lah. Sallallahu Muhammad, sallallahu salam, salawat Muhammad, sallallahu salam. Oh, macam mana lagi ureueng di piti. Beulagak, beudahsyat that, beugeumbira meuseulaweuet keu Nabi. Sabab meuseulaweuet keu Nabi teungku ada geumbira-geumbira meuseulaweuet keu lagèe nyan nyoe. Dibaca, watèe baca berjanji keunan, digoyang bunoe, digoyang mudeh, teutap geubri pahala. Nyan meunan, nyang beda. Salatullah wa salam ala man uhyal Qur'an. Salatullah wa salam ala man uhyal Qur'an wa ahli baitihil kiram wa sahbihi zawil Qur'an wa ahli baitihil kiram wa sahbihi zawil Qur'an. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Droeneuh hana payah meunan lé seumayang. Bèk jak klik i rumoh di teungoh-teungoh malam, meunyoe droe lupa lagèe. Sabab ureueng nyan dumpeue meuganggu. Azan rayeuk-rayeuk meuganggu. Kana caplin tinggai dum. Zikir mengganggu, le that ka persoalan ureueng. Hai hana peugah meuni, peugah lewat YouTube keudroe. Azan mengganggu, anjing deungoe. Ka tuwoe dum keu rahmat Allah. Jameun teungku ngon seumangat takbir. Ureueng ijak lam prang ilét peunjajah. Allahu Akbar. Tapi ureueng nyoe hana jeuet lé. Sang-sang hana galak lé. Ka tuwoe, kacang lupa kulitnya. Azan diejek, dihina. Suara azan itu tidak enak didengar. Nyang meunan mi. Tapi mudah-mudahan bak geutanyoe hana lom meunan ata lagèe-lagèe nyan. Azan diejek, hana gèt, dan sebagainya. Kalimatnya hana jeuet taejek. Karena mengandung sifat-sifat Allah dan mengandung sifat-sifat Nabi pada kalimat azan. Coba neubayangkan ketika ureueng diucapkan kalimat syahadah dalam azan. Asyhadu an la ilaha illallah. Nyang peunuboh sifeut Allah tamong na. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kalimat nyang geupakèk watèe tanyoe ban lahé teungku geupeudeungoe, yôh gohlom tadeungoe peue-peue laén. Kenapa dipandang tidak mulia? Barangkali hadirin yang berbahagia, droeneuh nyoe kadang-kadang meunyeru, tapi lôn yakin sidroe na sigoe-goe neujek, nyan kon neujek kalimat nyan, ureueng ba hana paih. Nyan jeuet geutolerir. Ureueng ba, kiban nibak ureueng ba. Kalimat nyan hana jeuet pih. Nyang keujeuet ureueng azan di meunasah beugöt-göt, di meuseujid beulagak-lagak. Ureueng lagak-lagak that dum su, bèk jak sumbang bak-bak peue laén, nyang bak-bak kalimat lagèe nyan, bak-bak azan dan sebagainya. Tapi keulebihan muazin geuuroe dudoe na keulebihan di akhirat. Muazin singoh di akhirat, meunyoe di aneuk muda, dong tuha, bèk malèe gata jeuet keu muazin. Uroe dudoe di akhirat, watèe geutamong lam syeuruga Bilal bin Rabah oleh Allah, nyang di likot nyan mandum ikot nyang peureute Bilal, peureute muazin, muazin mandum singoh seutôt Bilal tamong lam syeuruga. Tapi maksudnya ikhlas. Aneuk-aneuk lôn nyang lagak-lagak suara nyang peureute kari-kari nyan, uroe-uroe Jumat ada dua, bila peureulèe talakèe, tolong bang dia. Meunyoe bak bang jilakèe, nyang jilakèe mu. Nyang bak bang jilakèe, meuta ureueng bang hana paih, jok kupiek péng-péng 15 ribèe, bagaih jok pi keudéh ulèe. Droe pat péng 15 ribèe, jok pi dandang kubang ilôn. Jadi, supaya hidup syiar. Maladom dikeunong han geubang lé ureueng tuha, hana aneuk miet muda, nyan pih hana jeuet peusalah. Miet muda pih bak jalan, meunurot lé teupeu. Beuhebatlah, lagèe di Arab hantom tadeungoe azan, azan hana gèt di Arab. Lagak-lagak that. Apalagi orang Arab itu suaranya bagus-bagus. Di Aceh hana kureueng suara ureueng. Cukup lagak-lagak. Na deungoe tem-tem cewek keudroe lam blang, gèt that. Ka bak jambo jaga. Ditetes bak mic nyan reuloh. Karena hati meurunoe. Meusuboh weueh tilom dia deungoe. Ilôn peungalaman woe-woe kheun kai minta tuboh-tuboh bak jalan. Ha? Poh 4 nampak rumoh lom. Yôh lé bak saboh teumpat. Kalau ureueng seumayang, peuet droe hana si meuseujid na jalan nyang ramé ngon gob. Ramé ngon gob lôn jamé piôh lé siat. Na ureueng 26, tabileueng ureueng-ureueng lewat mandum. Rupanya nam sagai ureueng teumpat nyan laén gob. Ibileueng lagèe ureueng grah di bungoh. Pulang tanyoe kayém piôh rukok, nam macam rukok, nam macam su tuboh. Danggram na inan, Panamai pih teumong. Mil sibak-bak, Samsu pih jeuet. Nyan nam macam, nyan suboh kop ayah. Lagèe ureueng grah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Teungoh ijak ya ureueng. Aneuk-aneuk muda nyang nyaring suara coba waktu suboh. Suboh bila peureulèe Mangat udeb syiar, mangat galak ureueng jak bak jamaah suboh, peunteng that suboh. Meunyoe seumayang maghrib isya nyan agak gampang dibanding suboh. Rata-rata gampông neupeuriksa suboh, neupeuriksa that suboh. Kon droe na ureueng meuseujid. Rata gampông nyan neupeuriksa. Hana tapeugah hana, ada cuma, tapi neupeuriksa. Ladôm maghrib hi suboh di gampông. Peue gampông? Maghrib hi suboh. Nyang na ramé ureueng cit bak weuek péng na that. Pajoh peuet. Nyang hana geutusoe-tusoe tokoh dum trok. Enteuk seumayang ka tan trok. Ka bak keudè kupi, ka geuti-geuti idong deh. Nyoe teungoh tapeugah keujadian daerah gob di gampông-gampông langèt di Batèe na. Gampông tuha langèt deh. Tapi taharap bak Allah Taala beugeuleueh, "Ya Allah, beujeuet padé, beujeuet capli, beujeuet bawang. Ya Allah, beujeuet tomat, tanaman beulagak-lagak, beuleueh hasé, ya Allah," nyan taharap. Seumayang boh. Ya. Coba aneuk-aneuk lôn nyang muda-muda di suboh dong tuan. Coba bikin semacam irama supaya tergugah orang. Beuteugah hati. Suboh beubeda irama. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Beuhi geubangkét nyoe. Ansa ureueng duek-duek meunyoe kubu. Mau udeb siat, jak seumayang meutuah, dang-dang ka tawa bak Allah. Ureueng syiek bak meutuah nyang berbahagia, sidroe ureueng sahabat Rasulullah jameun masa udeb geuh. Nyoe pidato-pidato leubeh ulôn dakwah. Penghormatan lom. Pidato leubeh. Jadi, na sidroe ureueng bernama Sya'ban radhiyallahu anh, salah sidroe sahabat Nabi nyang hana that populer dibanding sahabat laén. Di gobnyan hana pernah absen salat suboh berjamaah selama udeb, tidak pernah. Tapi-tapi suboh saja Nabi. Asai geujak Nabi u meuseujid, ban geukalon blah uneuen meuseujid, teutap beliau ada. Nyan posisi blah uneuen bak sagoe dikeue. Pakon dikeue? Supaya bèk mengganggu gob dan supaya tidak diganggu oleh orang lain. Sabab meunyoe tanyoe ka taduek bak sagoe ukeue, nyan hana soe ganggu tanyoe cuba. Hana soe lewat-lewat ukeue tanyoe, sabab tanyoe ka ukeue that hana soe lewat na. Tapi meunyoe taduek bak sagoe ilikot, nyan dum ureueng lewat ukeue, agak terganggu, nyang meunan, kan? Jadi, bak saboh beungoh, Nabi watèe ka trok meuseujid, neukalon kanan kiri beliau tidak ada. Biasa kalon Nabi di uneuen, karena memang posisi Sya'ban blah uneuen. Bak kalon uneuen hana beliau. Watèe kalon uneuen hana, jadi geucuba kalon lah ho laén. Memang beliau tidak ada. Neuk, idéh duek, idéh. Tuan mak idéh duek, beutôi. Karu that. Jadi, ban hana droeneuh geutanyong sikrek lé Nabi lam kawan jamaah, "Soe na kalon Sya'ban?" Hana soe jaweueb, teuma hana soe kalon. Geupeugah bak Bilal, "Bilal, bèk takamat ilèe, Bilal, sayang Sya'ban, karena droeneuh nyan hantom na absen salat jamaah. Tunggulah sebentar," geupeugah lé Nabi, geupreh teuk hana geutakamat ilèe. Jadi, karena suboh nyan mi waktu berlalu begitu cepat, meunyoe geupreh teuk, takot enteuk suboh ka teulat. Geupeugah lé Nabi, "Meunyoe meunan Bilal ka jeuet, ka jeuet kamat. Mungkin ada sesuatu yang terjadi pada Sya'ban saudara kita. Kamat teuk, salatlah." Óh lheueh seumayang, Nabi geungieng u likot, memang tidak ada Sya'ban. Óh ban hana Sya'ban geutanyong lé Nabi, "Soe na teupat rumoh Sya'ban?" Salah sidroe hamba Allah peserta jamaah tunyok jaroe, "Lôn tuan, lôn teupat, ya Rasulullah. Peungon lôn tuan siat, lôn jak bak Sya'ban." Geujak lah Nabi ngon ureueng peununjuk jalan, geujak bak rumoh Sya'ban radhiyallahu anh. Hék that lam peurjalanan nyan, rupanya jiôh that tinggai Sya'ban ngon meuseujid. 3 jeuem jak bak masa nyan. Man kon jeuet neubayangkan jalan masa Rasulullah. Meunyoe jalan Makkah dan Madinah uroe nyoe, subhanallah jalan. Meuruhueng saboh bak jalan awak ateueh payah tajak peugah bak awak Arab. Peue na ruhueng saboh keuneuk hana. Hana lubang jalan. Jinoe. Tapi jameun batèe meucula-cula, ya Allah. Naik dan turun bukit. Tetapi trok sabe teugong dua keudéh u meuseujid. Meunan kesetiaan Sya'ban kepada jemaah. Sehingga geutu'oh rasa lé Nabi dalam perjalanan beliau, "Ya Allah, dumnoe payah Sya'ban trok meuseujid, 3 jeuem jak." Ureuëng-ureuëng laén banmandum toe-toe meuseujid, sahabat Nabi tinggai, tapi Sya'ban begitu jauh rumahnya dari meuseujid. Subhanallah. Óh ban ka trok Nabi keudéh u rumoh Sya'ban, Nabi neubeuet salam, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullah." Sidroe ureuëng inong geuteubiet. Geutanyong lé Nabi, "Peue nyoe nyoe rumoh Sya'ban?" "Nyoe, ya Rasulullah." "Lôn tuan peurumoh droeneuh nyan." "Peue na hai, ya Rasulullah?" "Meunoe Sya'ban biasa hadir di jamaah, tapi beungoh nyoe hana. Kamoe penasaran ingin tahu, pat Sya'ban?" Jadi, ureuëng inong meunoe teudiam, siat teuiem, kan? Kemudian geujaweueb, "Ya Rasulullah, Sya'ban hana lé, ka neuwoe bak Allah." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rupanya hana geujak berjamaah karena meninggai, karena ka meninggai. Karena meninggai hana leupah berjamaah. Subhanallah. Ka tahe Rasulullah. Geukheun lé ureuëng inong Sya'ban, "Ya Rasulullah, na lhée macam keuanehan suami lôn menjelang kematian. Watée sukreuk maut." "Peue nyan?" "Ci neupeugah." "Lôn tuan penasaran, ya Allah, hana tu'oh boh makna, hana muphom sidroe ureuëng, pat na udeb hana muphom. Ci neupeugah." Geupeugah teuk. Nyoe neusimak beugöt. Lhée macam. Nyang pertama, geuklik suami lôn beuteriak meunan. Apakah spontan, sengaja? Wallahu alam. Tapi gobnyan teungoh mandang dan teungoh sukreuk. Peue treuk keuh? Geukheun lé Sya'ban bak watée nyan, "Ya Allah, kenapa tidak lebih jauh?" Nyan teubiet tu. "Ya Allah, kenapa tidak lebih jauh?" Kalimat nyang peunggal meunan hana soe muphom makna. Hai teupeu lé gob. Hana soe teupeu. "Kenapa tidak lebih jauh?" Nyang keudua geukheun lé Sya'ban watée sukreuk, "Ya Allah, kenapa tidak yang lebih bagus? Pakon hana leubeh göt?" Nyang keudua macam. Nyang keulhée, "Ya Allah, kenapa tidak semuanya? Pakon han mandum?" Nyang meunan mantong geukheun. Jadi, kon han ék soe muphom, soe keuneuk muphom nyan kalimat nyan. Hanya Rasulullah yang mampu menjawab. Geupeugah lé Nabi, "Meunoe, hai peurumoh Sya'ban. Alhamdulillah. Watée sukreuk Sya'ban neupeuleumah sesuatu yang sering beliau lakukan semasa hidup. Antara lain Allah neupeuleumah susah payah Sya'ban datang pergi, pulang kembali dari rumah ke masjid." Geupeuleumah lé Allah rupanya watée sukreuk. Geupeuleumah lé Allah mandang tahe Sya'ban dari beurangkat di rumoh, payah, reuôh reuôt, geupiôh lé, kadang-kadang reubah geuh, tetapi untuk mencapai masjid, trok cit masjid. Watée geuwoe meunan cit, enteuk ka watée leuhô meunan lom, jak lom, geubalek lom, nyan geupeuleumah lé Allah Subhanahu wa Taala lam pandangan Sya'ban. Kemudian beliau menangis sambil sukreuk, ié mata meulinang rôk-rôk, geupeuleumah hasé lé Allah, geupeuleumah balasan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ini kerjamu Sya'ban, ini balasanmu. Maka teubiet su lé Sya'ban, "Kenapa tidak lebih jauh? Pakon han jiôh lom rumoh lôn, bék 3 jeuem jak u masjid, supaya hasé leubeh rayeuk lom." Subhanallah. Nyang meunan. Di geutanyoe, bék ôk ceumeukam sakét. Lhée goe Jumat hana deuh meuseujid. Karena na ngon-ngon tu nyang krab geutanyoe, ureueng tanyong, "Eh, cuba hana deuh meuseujid goe Jumat." Gaki-gaki tanyong tu ni, ha, gaki-gaki, ha, gaki-gaki. Nyan geutanyoe. Beutôi. Ilôn hireuen mi ayah berbahagia, mantong na watée Maghrib di Aceh, tapi Benteng Empat. Nyang beuhe ibuka keudè dan diduek lam keudè, padahai seumayang sedang berlangsung di masjid. Nyoe luar biasa. Mudah-mudahan syedara tanyoe sadar lah, ya. Oh, meuseu hana geuseumayang, ya Allah, nunggu, bék peuleumah bak aneuk miet. Bék peuleumah bak aneuk-aneuk, bak generasi. Bék kalon lé generasi, aduen jih lagée nyan, tokoh jih lagée nyan, ureueng syik jih lagée nyan, bék peuleumah. Bék peuleumah nyang hana gét bak aneuk miet. Sebagaimana tanyoe sering bertutur kata dalam rumah tangga, tidak yang jelek-jelek, supaya bék deungoe lé aneuk tanyoe, Teungku. Meuseu sidroe ureueng agam keuneuk teunak inong, bék neuteunak ikeue aneuk. Meuseu sidroe ureueng inong keuneuk kheun geulakoe barang gapeue, bék neukheun ikeue aneuk. Jangan didik mereka yang tidak baik. Eunteuk watée sukreuk geupeuleumah ata nyan lé Allah, maka meunyeusal nyan. Meunyeusal nyan kon hanya watée ka trok di alam barzakh, tetapi sedang berjalan nyawa itu keluar, nyawa watée geupeudeuh lé Allah, meunyeusal. Syakban nyan tanda meunyeusal, Syakban kalon. Hana pre-pre beugeujak bak jamaah, tapi beliau menyesal. Pane tanda menyesal? Dari kata-kata beliau, "Ya Allah, kenapa tidak lebih jauh?" Itu tanda menyesal. Bukan hana jiôh lom. Nyang meunan, hadirin berbahagia. Andai kata jiôh lom, maka sungguh lebih banyak pahala yang beliau dapatkan dari hasil berjamaah setiap hari lima kali, lima waktu dan sebagainya. Apalagi subuh, luar biasa pahala jamaah subuh. Mudah-mudahan geubri keukuatan geutanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala untuk menjalankan ata lagée-lagée nyan. Kesempurnaan memang milik Allah, geutanyoe na salah, na silap dan sebagainya, tobat dan minta ampunlah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Hana nyang beutôi that-that 100%, hana meusidroe. Hana nyang hana desya, meusidroe hana, peue keu ureuëng deungoe ceuramah maupun penceramah, hana beutôi sabe-sabe. Nyang keu nyan manusia. Oh, meunyoe peugah lé gob, na i gampông kamoe teungku ureuëng hantom salah. Dari lahé sampai maté beutôi sabe-sabe. Nyan keu ureuëng, nyan malaikat ka tinggai gampông droe. Atau na ureuëng peugah, na i gampông kamoe sidroe ureuëng bangsat ulôn. Han jeuet pakai meukeubroh pih. Kon na biasa ureuëng tuha geukheun-kheun keu gob, "Ikah na meukeubroh, meukeubroh leumo han jeuet pakai." Itu kasar. Nyan bék neukheun keu gob meunan. Meukeubroh leumo han jeuet pakai kah. Itu kata-kata yang tidak terpuji. Bék neukheun meunan, ayah yang berbahagia. Karena meunyoe meuulang neukheun pulang keu aneuk neuh, itu adalah doa. Sehingga basa-basa droe meunyeusal aneuk droe memang hana faedah sama sekali udeb, karena memang sering diucapkan oleh orang tuanya, karena ucapan orang tua adalah doa bagi anak-anak mereka. Ureuëng syiek bak meutuwah ayah yang berbahagia, meunyoe na neupeugah ureuëng salah, na. Tapi meunyoe neupeugah salah dari lahé sampai maté, nyan hana. Meunyoe pih na neupeugah dan i gampông kamoe na, umpamanya, berarti keu ureuëng nyan jin ka tinggai sajan droe. Sedangkan geutanyoe manusia, Pak. Geutanyoe manusia na salah, na tuwoe, na silap. Karena itu, kita diperintahkan untuk memperbaiki kesalahan, untuk melakukan taubat sebelum taubat Allah. Mestinya kita suci kembali kepada Allah Subhanahu wa Taala, karena tubuh-tubuh yang sucilah yang bisa menghuni syurga Allah, karena nilai syurga itu suci sekali, tidak layak dihuni meunyoe kon lé ureuëng nyang suci. Maka Allah Subhanahu wa Taala neupeugah, hadirin berbahagia, "Wazalika." Demikianlah, geupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala. Demikianlah balasan kamoe kepada ureuëng-ureuëng yang mensucikan diri, mensucikan diri gobnyan daripada dosa, yakni taubat. Hadirin berbahagia. Jadi, meunyoe geutanyoe meudesya, wajar. Memang meunan. Tetapi bék na dosa yang meutumpuk, jangan dah kita biarkan. Persis lagée tanyoe woe u blang, umi yang berbahagia. Beungoh tajak u blang. Tawoe leuhô hana tamanoe. Kemudian tajak lom. Jadi kalang bunoe tatumpuk lom. Kemudian maghrib tajak lom tanpa mandi. Bék lagée nyan, nyang meunan. Dosa juga demikian. Watée tajak u blang bunoe, tawoe tamanoe. Ka duroh kalang, ka hana lé kotoran. Singoh meugantoe lom, hadirin berbahagia. Karena kan tamanoe. Deungon tamanoe, jiduroh. Meunyoe abée bak jalan, nyan ngon ie seumayang mantong ka abée gadôh, artinya meunyoe dosa-dosa kecil. Jadi, hana rayeuk desya, hana desya rayeuk, meunyoe kayém tatobat. Hana dosa ubit, meunyoe kontinu talakukan dosa. Meunyoe sabe-sabe tapeubuet salah, tapeubuet nyang hana beutôi, nyan hana dosa ubit, jeuet rayeuk. La saghair ma'al istimrar, wala kabair ma'al istighfar. Tidak ada dosa kecil kalau kontinu dilakukan, sabe-sabe talakukan dosa ubit, nyan hana dosa ubit, jeuet keu dosa rayeuk. Dan hana dosa rayeuk, meunyoe kayém tanyoe tatobat, tamohon ampun, taucapkan istighfar kepada Allah Subhanahu wa Taala. Bapak dan Ibu yang berbahagia, yang kedua. Yang kedua, geukheun lé Sya'ban, "Ya Allah, kenapa tidak semuanya? Oh, kenapa tidak yang lebih bagus?" Nyan nyang keudua geukheun. Geupeugah lé Nabi, "Meunoe, hai peurumoh Sya'ban, bahwa bak saboh beungoh suami droeneuh geujak seumayang meuseujid. Watée neuteubiet dari rumoh, keuadaan begitu dingin sekali. Karena leupie that geutamong masôk u dalam. Geutamong u dalam, geucok bajée silapéh treuk geusôk i luwa. Bajée nyang geusôk silapéh treuk nyan kureueng gét bacut dibandeng bajée nyang peurtama geusôk. Nyoe bajée nyang di luwa nyoe agak tuha beuh. Agak teubai, tapi agak tuha. Keupeue? Supaya badan geuh siap menerima kedinginan. Beudôh geujak meuseujid, pokoknya mita cara beuleupah meuseujid. Óh trok meuseujid, ban geukalon bak binéh, bak sagoe meuseujid, teuduek ureuëng tuha sidroe. Ka meukuwin, jaroe geuh ka geuculok lam lungkiek fa. Karena kedinginan, ka geusak jaroe-jaroe lam lungkiek fa supaya seuuem beu badan geuh. Geukalon lé Sya'ban pipi ka meutat-tat, ka pucat. Geupike lé Sya'ban, nyoe meunyo tabiarkan secara adat, nyoe hana beurtahan lama akan meuninggai. Droe geusijuek, karena leupie that bunoe nyan, droe geusijuek. Tapi rela deungon ikhlas, geubuka bajée silapéh teuk bunoe nyang geuwoe rumoh geucok. Geupusok bacut-bacut keu ureuëng tuha bunoe. Lheueh geupusok ngon gét, geupeukab gancéng-gancéng, ka meuri seuuem badan geurangkul, geugiek supaya meutamah seuuem badan, supaya bapak bunoe bisa berjalan ke dalam masjid, ke saf terdepan. Geumé lagée nyang bacut-bacut lé Sya'ban, keu nibak saf keue geupeuduek, supaya gobnyan bisa berjalan dan bisa berjamaah sebagaimana mestinya. Ha? Geupeuleumah lé Allah. Dari geusut bajée, geupusok ureuëng tuha bunoe, geupeuleumah lé Allah, kalon deungon sukri. Ha? Deuh kalon lé Sya'ban, bajée nyang geupusok keu gobnyan agak leubeh tuha dibanding bajée nyang tinggai keudroe. Geupeuleumah teuk pahala lé Allah Taala, geupeuleumah pahala. Maka teubiet su Sya'ban, "Ya Allah, kenapa tidak yang lebih bagus? Pakon han nyang bajée phon meunoe, nyang geupakée meunoe geusut, nyang leubeh gét geujok keu ureuëng tuha nyan, tinggai bajée nyang kureueng gét keudroe. Kenapa tidak lebih bagus?" Makanya lôn tuan peugah, berbuat baik juga geupeuleumah lé Allah, tapi tetap menyesal. Pakon? Karena dia peureulée beuleubeh gét atawa bak Allah Subhanahu wa Taala. Nyan penyesalan lagée meunoe, ya. Padahai ka berbuat baik, tapi minta menyesal. Kemudian nyang keulhée. Nyang keulhée, "Ya Allah, kenapa tidak semuanya?" Geujelaskan lé Nabi, meunoe. Bak saboh watée, Sya'ban teungoh geupajoh ruti. Ruti jadi makanan pokok ureuëng Arab bak masa nyan. Ureuëng-ureuëng agak elit biôh nyan pajoh sie. Ureuëng-ureuëng nyang biasa nyan pajoh ruti, geulantoe bu meunyoe bahasa geutanyoe. Teutapi meunyoe bak geutanyoe, dak jameun kon cit ka beurlaku bu teungku. Ya, walaupun hana boleh lagée that. Nyan itu tanpa kira tem. Beubu cit. Meuseu sidroe ureuëng agam meungoh ka lheueh na pajoh beulukat saboh pingan raya. Nyan bu geutuntut bak inong. Ya jok beulukat lé ureuëng keupieng rumoh. Ai, ibu, nyoe pat na beulukat saboh pingan, tapeusunténg aneuk miet. Aneuk miet keuneuk peunikah uroe Senin nyoe. Kalon teuk beulukat pakai u dan na tumpo lom. Geukeuleng lé yah, ka mangoe nyoe paih that mangoe. Yah keuneuk jak ulang. Hai keunoe damé, keunoe damé beulukat keunoe. Ikalon lé aneuk miet, aneuk miet, aneuk jak sikula. Keuneuk jaweueb aneuk, milakée gohlom. Aneuk miet hana jijok beulukat bak mangoe, pike pruet. So aneuk miet, hana ya, cit hana pajoh lôn. Padahai cukôp meuheuet aneuk miet, hai jilakée, ikalon yah cukôp brat. Poh 8 nanti, geutunggée bu bak ureuëng inong. Nyang tajak gata, aku jak teumeu lé ureuëng inong. Tateugon bu lé, hai kon kali beulukat bunoe. Jih beulukat, nyoe bu. Sabab meunyoe masalah makanan itu nyang teungku, hana meudaleh bila Allah. Ya. Bereh. Gigée tu. Ha? Ureuëng Arab kon bu pajoh. Ruti, ma ruti di Arab, mau tahu lah ureuëng di Arab. Pulang jameun that-that. Jameun that-that raya-raya lom, karena ureuëng leubeh raya lom, ya meunan. Jameun masa Saidina Umar, Umar ibnu Khattab, Hamzah bin Abdul Muttalib, nyan simban-simban that ureuëng nyan. Le-le lah makanan, wajar, karena memang kantong perutnya besar. Ya, meunan. Masa geutanyoe na mantong na si ureuëng, ukuran ureuëng nyang pajoh lagée jameun. Ma meunyoe ruti di Arab nyan aja kan, ma, asai bék tapeuhina makanan. Ilôn pernah sigoe lôn cok martabak saboh, lôn martabak di Madinah. Jeuet that bak bahô martabak. Jeuet that lagée nyoe martabak. Ubé andok keunan moto martabak. Kreueh dan jeuet tapoh ureuëng. Ngon martabak jeuet tapoh. Idrop, ipajoh. Nyan meunan. Jadi, maksud keuneuk peugah meunoe. Berarti makanan ureuëng awai cit rayeuk. Ka. Tiba-tiba teungoh geupajoh makanan nyan, geupajoh ngon susu. Susu hanya satu gelas, ruti hanya saboh, trok ureuëng tuha geudong ikeue. Watée geudong ureuëng tuha ikeue, geukheun lé ureuëng tuha nyan, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullah." "Neubi ruti keu lôn sikhan." Nyan nyang peureulée peugah. "Neubi ruti keu lôn sikhan." Bunoe keu galak teupeugah, nyan saboh nyan pat keudroe. Ilakée teuh lé ureuëng deuk, ureuëng gasien, "Neubi keu lôn ruti nyan sikhan." Meurasa iba geuh, sabab pakon geutamah kalimat laén lé ureuëng lakée nyan. Ilôn tuan lhèe uroe lhèe malam ka hana makanan." Nyan jeuet geudeungoe Sya'ban. Langsong geukoh. Geukoh dua laju, geujok keu gobnyan sikhan. Geujok ié susu keu gobnyan sikhan glah. Tinggai keudroe sikhan, sikhan ruti dan sikhan glah ié susu. Nyan teungku, dari trok ureueng nyan sampai dia memotong roti, nyan geupeuleumah lé Allah Subhanahu wa Taala sedang sakratul maut. Geukalon lé Sya'ban. Kemudian geupeuleumah teuk balasan lé Allah Taala. Watèe geupeuleumah balasan lé Allah, dum nan hebat, dum nan le, meunyeusal Sya'ban. Maka geukheun, "Ya Allah, kenapa tidak semuanya?" Andai kata mandum geujok, bèk pajoh keudroe geuh. Luar biasa lom balasan Allah Subhanahu wa Taala. Berbuat baik, tapi juga tetap menyesal. Pakon? Maunya kita berbuat yang terbanyak dan terbaik. Oh, tahu apa Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin yang berbahagia, nyan pidato. Jinoe dakwah. Selanjutnya, kita berdoa bak Allah sabe-sabe keluarga Nabi dan sahabat mandum beutamah rahmat dan salam lé Allah. Ulôn sahabat-sahabat Nabi nyang 10, nyan ka pasti asoe syeuruga teungku, kana SK masa lam donya. Beuka meunyoe sahabat Nabi kana jaminan syeuruga, apalagi Rasulullah. Apalagi Rasulullah. Dum kana jaminan syeuruga ureueng-ureueng nyoe mandum bak Allah Taala, dan berbagai maka malée ngon Allah. Sang-sang hadirin berbahagia, meunyoe niet ibadah malée that. Karena brat that nikmat Allah kepada mereka itu semuanya. Maka tameudoa keu ureueng nyan geubri pahala keu geutanyoe. Nyang bèk salah cok pengertian. Buka ureueng-ureueng kana jaminan syeuruga mampu tameudoa teuma lé geutanyoe. Ada keunan ureueng nyang berpikir sepintas tanpa pengetahuan nanti berbahagia. Keu Nabi tameudoa lé geutanyoe rahmat, neutamah rahmat dan salam ya Allah. Memangnya Nabi menunggu-nunggu doa kita. Kon nyan persoalan nanti berbahagia. Tameudoa keu Nabi sebagai tanda bukti kasih sayang cinta tanyoe kepada Nabi, maka kita sering menyebut nama beliau. Kon Nabi jak preh-preh doa geutanyoe, tanpa doa kita pun beliau pasti masuk syurga, hadirin yang berbahagia. Nyan terindikasi bahwa geutanyoe na hubungan dan gèt hubungan dan suka kepada orang-orang baik, apalagi orang baik itu sekalipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan keluarga dan sahabatnya sekalian. Demikian pula, ya Allah, neutamah rahmat dan salam kepada gurèe kamoe mandum alim ulama yang telah mendahului kamoe mandum hai po. Kamoe hana mungkiri, kami mengakui bahwa jasa mereka besar di dalam perkembangan agama droe di muka bumoe. Tanpa mereka, tanpa ulama, maka kami bukan siapa-siapa. Meunyoe hana ulama, hana gurèe, di kamoe hana sapeue jeuet. Droeneuh nyoe hana jeuet ibadat, nyoe hana ulama, walaupun ipeugah lé awak nyoe, uroe nyoe man ulama nyang na cara geubaca kitab. Man kitab kon hana puléh, ka nyang puléh kon Quran. Ya Allah, ya Karim. Man nyang peugah hana puléh Quran, soe? Nyang peugah hana puléh Quran soe? Memang benar, nyang puléh kon Quran, nyang puléh kon hadis. Tapi bagaimana cara kita memahami Al-Quran? Bagaimana kita memahami hadis? Memangnya kita mufassir? Memangnya kita muhadis? Memangnya geutanyoe carông that-that ileumèe mantek, bayan, nahu, saraf dan sebagainya? Ya Allah, ya Karim, ya Salam. Na lom nyang uroe nyoe nyang brat lom, mi tuan. Di kamoe hana pakai-pakai mazhab. Mazhab droe. Hana trok mazhab, keupeue mazhab, mazhab nyan, ilmu mazhab nyan manusia cit. Beutôi teungku manusia, tapi manusia yang bagaimana? Kan manusia lagèe geutanyoe, geutanyoe nyoe kan ada bahasa ureueng nyang pajoh kueh teungku kan, jak u pasai bloe kueh 1000 atau 5000 rupiah, tagok peugah. Teungoh pajoh sagai. Jih ureueng peugah. Itée hana tapeugah, itée pajoh sagai. Tanyoe menikmati ureueng nyang ileumèe gob teungku meutuah. Tabaca kitab-kitab ureueng awai nyang ka lheueh geutuléh. Tapi mereka tidak sombong, tidak bangga. Ureueng karang kitab hana mong teungku. Pengarang-pengarang kitab tawadhu, rendah diri. Pengarang-pengarang kitab itu sifatnya selalu ada berbagai geupeugah droe, "Ya Allah, kamoe nyoe ureueng fakir, lagi hakir, hina dina dikeue Droeneuh, ya Allah." Mereka tidak sombong. Meunyoe meunan, leubeh patôt lom hana sombong ureueng baca kitab gob. Ureueng karang kitab hana sombong, maka leubeh lom hana beurhak geutanyoe nyang baca-baca kitab nyang geutuléh lé gurèe-gurèe geutanyoe alim ulama. Semoga mereka semuanya selalu ditambahkan rahmat dan salam oleh Allah Subhanahu wa Taala. Demikian kepada gurèe kamoe nyang mantong udép, gurèe geutanyoe bandum alim ulama, di mana pun mereka berada. Ya Allah, neulindong, neujaga, lahé batén, siang malam, gurèe-gurèe kamoe alim ulama, teumpat kamoe murajaah, teumpat kamoe teumanyong huköm-huköm nyang muskil, nyang hana muphom kamoe, maka kami mengakui bahwa mereka sangat bermanfaat ilmunya kepada kamoe, kamoe, sampoe aneuk-aneuk kamoe bak saboh saat singoh. Hadirin berbahagia, kata takzim wa takrim ulôn tuan, terutama kepada gurée lôn bandum nyang hadir malam nyoe sinoe di Gampông Blang Seupé. Ureueng jih teuingat lôn sinoe watée dakwah, ureueng jih inan ureueng deungoe lam blang. Tiep that ka. Peusan nyang peurtama lôn jak keunoe malam nyan na meu'uet geusong saboh. Watée nyan teungoh le-le bana nyoe, kan? Jadi tamong lam rukuk lôn peuleupah jong ék u. Teungoh meuri mubah ôk nunggu. Nam teumah geureuteng meudeumeue treuk, kan? Jadi malam nyoe ka meurumpok lom deungon izin Allah Subhanahu wa Taala. Abu ureueng jih mantong udeb geuh ka geuba bak Allah. Abu Imum, ya. Allahumma ighfir lahu, ya Allah, teungku kamoe neutueng, ya Allah, beujroh dalam alam barzakh sampai nyoe mangkét beujeuet asoe syeuruga. Ya, hadirin yang berbahagia, selanjutnya Bapak Geuchik, pimpinan Gampông Blang Seupé yang ulôn tuan banggakan, Bapak Geuchik mantong muda-muda, kemudian sekretaris gampông, kemudian ketua dan anggota.